Every Sunday, Sontaga molomong abantu bayabona television. batho ba bona television Nasey'nkundleni zokuxhumana. le social media. Namhlanje ngibuya eDurban. Kajeko ke tswa Durban Kade ngenze inkonzo khona. ne ke tsa kereke teng Sengisenqabeni-ke manje. ke nqabene jwale Ngizobusisa iy'moto ke tlo hlonolofatsa dikolong zabantu abafike njengawe. batho ba fihlileng yaka wena Beza kwi-1-on-1. ba tlile di-one-on-one Njengoba bona bonke yaka ba bona bohle babuya kwi-1-on-1. ba tswa di-one-on-one Namhlanje nami uthola imoto yokusebenza ona umsebenzi. nyalo o kry-ile koloi ya Nami mosebetsi omunye ngicela ukuthi uma ivula ibhonethi. kopo se ka e bula Shiya bonnet kanjani ibhonethi. Ivale. e kwale Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Ngiyabonga baba. Ngicela omunye abe ngapha kweyakhe nomunye. Amen. omolomong a eme thoko hae hae Ngibongele lapha ekhaya. moshebedi wa ka ko hae Izinto ziyenzeka enqabeni. dintho di etsahala nqabeng Bayaphumelela abantu. batho ba phomella Ungahlali nenhlupheko. o se ka dula ka hlophela Naka amadoda ala ekhaya. ke a lwana banna ba mo hae Azobonga iy'moto. ba tlo leboga dikoloi Bafika kwi-1-on-1. ba fihlile go di-one-on-one Ongapho ubuya eRustenburg. o ka mona o tswa Kanti rustenburg lokho lukhona la eGoli. ona o gauteng Ebekhona kuleliya viki. o na le tembeke e Mangithi fetileng bonke abantu ga ke re botlhe batho abafuna imoto mabeze nomnikelo. ba batlang tšhelete ba batlang koloi ya Wafike sepetlele. wawubeka phansi. a fitlha o beya fatshe Wacela imoto. a kopa Wathi koloi nathi khona. ke yena ka Namo omunye jeteng waseRustenburg. o mong ke yona wa rustenburg Njengombona uyahamba njengamazwi ya bona o eRustenburg. kgutlela morao rustenburg Uzobonga imoto nayo. tlo leboga koloi le ena Ungahlali nenhlupheko. ka dula le hlopela Wazobona umprofeti. a tlo bona moprofeta Yakukhona. mo leng teng Wazobona umprofeti. tla tlo bona moprofeta Ngomhlaka 4 ka di-4 and 5. le di-5 Uzobe kulapha ekhaya emfundini. ke tlabe ke le ko Friday morning. Friday Abaphume bonke abantu ha lapho. ba tsoba Ozolanda into e zakho. tla tlo lata Ozolanda into zakho. e tla tlo lata Nasempumalanga. le Mpumalanga Ngiyangomhlaka 13 angithi.
Amen. mhla ka-13 ka di-13 ngisempumalanga ke tla Mpumalanga. eCampville Stadium Campbell bantu Stadium. basempumalanga Batho ba Mpumalanga. ozobakho nawe ke tla tlholetsa ya gago. Ala enkosi Hallelujah.